Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Туннэ иворъёсын сюжетамы. Удмуртилэн тӧроез туннэ Кияса ёросын ужаз. Со ёрос центрысь покчи классъёслы школае нылпи садлы инты висъянъя ӵектосэн тодматскиз но Карамас-Пельгаын выль ФАП-ез усьтонэ пыриськиз. Шаерысьтымы ӧнер сётонъя дышетсконниосын азьланьтӥське приёмной кампания. Мугез — дышетскисьёсын тырмытымтэ группаос. Вуыломы Глазовысь аграрно-промышленной техникуме. Якшур-Бӧдья ёросысь Узгинка нимо станцилы сизьым стела усьтӥськиз. Та станциысен ёросъёсы фронтэ кошкиллям, татысен ик нюлэс но нянь фронтэ келяллям. Ижкарын выльдэм нылпи поликлиника усьтӥськиз. Со карысь сизьым номеро эмъяськоннилэн люкетэз луиз. Интыяськемын Бунмашевской урамын. Эмъюртэз усьтонэ вуылӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Нылпи поликлиникаез выльдон ужъёс кык ар пала кыстӥськизы. Солы 40 миллион манет коньдон уже кутэмын. Александр Соловьёв лэсьтӥськисьёслэн ужзылы умой дунъет сётӥз. Солэн верамезъя, та поликлиника Ижкарын тужгес но умоез луэ. Эмкабинетъёс югытэсь, котькудаз выль оборудование пуктылэмын. Сюбег-ӧръёсъя ужась эмӧнерчиослы но интыос чакламын. Эмъюрт борды 14 сюрслэсь трос нылпиос юнматэмын. Азьвыл вань кулэяськисьёсты кутон понна куинь сменаен ужано луэ ке вал, табере сыӵе шугъяськонъёс уз луэ ни. Удмуртилэн тӧроез туннэ Кияса ёросын ужаз. Со ёрос центрысь покчи классъёслы школае нылпи садлы инты висъянъя ӵектосэн тодматскиз но Карамас-Пельга гуртын выль фельдшерско-акушерской пунктэз усьтонэ пыриськиз. Александр Соловьёв нырысь Киясаысь покчи классъёслы школае вуылӥз. Татын нырысетӥ этажаз нылпи сад лэсьтэмын ни. Но покчиослы туннэ но интыос уг тырмо на. Группаос чакламлэсь тросэн люкамын. Соин ик ёрос администрация юртлэн кыкетӥ этажысьтыз но кӧня ке кабинетъёсты нылпи садлы висъян сярысь кичӧлтонэн потӥз. Элькун тӧро югдурен тодматскемез бере юрттыны мылкыдзэ вераз. Вуоно арын кыкетӥ этажын но нылпи сад луоз. С учётом на будущий год, в этом году мы уже хотя бы план включим, проектно-сметную документацию получим, чтобы договорились, да? Киясаысь Александр Соловьёв Карамас-Пельга гуртэ дыртӥз. Отын выль фельдшерско-акушерской пункт ӝутэмын. Дуно куноос, перепеч ческыт, туж ческыт. Как настроение? Выль ФАП интыяськиз гуртлэн шораз, вужез нылпи садын интыяськемын вал. Удьядиын 500-лэсь уно улӥсьёсыз, нуналлы быдэ 20 пала адями эмъюрттэт курыса вазиське. Нош кынмаса висёнъёс алян вакытэ 40-озь но вуылэ. Ноку но ӧй вал на милям больницамылэн аслаз интыез. То колхозлэн контораяз пичи гинэ улӥяз, куинь кабинет вал. Собере оптимизация ортчытӥзы но усьтӥзы садике, садикысь группаоссэс пичиятӥзы. Но куке тырны кутскизы материнский капитал куинетӥ, кыкетӥ нылпи понна, да нылпиос трос луизы, очередьёсмы бадӟым. Соин ик депутатъёслы ми наказ сётӥм кылем выбор дыръя, что милемлы кулэ асьмелы медпункт. Александр Соловьёв эмпунктэ пыраз, пуштырлыкеныз тодматскиз, ӟечлыксэ дунъяз. Кардиограф, дефибриллятор, анализаторы для определения холестерина крови, иммунологический анализатор, глюкометр, портативный ИВЛ. Так что со вуж медпунктамы ӧй вал ай. Кияса ёросысь Карамас-Пельга гуртысь эмпункт гурт калыклы эмъюрттэт сётонэз ӟечлыкогес карон программая усьтӥськем тямысэтӥез ФАП луэ. Нош куарусён толэзе элькунамы ваньзэ-вылзэ 25 сыӵе фельдшерско-акушерской пунктъёс усьтӥськыны кулэ на. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь куд-ог каръёсын шуныт сётон сезон усьтӥськиз. Нырысь ик сое шӧдӥзы Глазовын улӥсьёс. Отысь нылпи садъёсы но школаосы шуныт вуиз. Чакланъёсъя, арня пумозь Удмуртилэн уйпал шоркараз вань юртъёс шунтӥськыны кулэ ини. Шуныт сётон сярысь пуктэтъёссы потӥзы толон Ижкар, Воткинск но Сарапул администрациослэн но. Туннэ ини мерлыко объектъёсы шуныт сётыны кутскизы. Арня ӵоже 80 процентаз улонниосы, нылпи садъёсы, школаосы но эмъяськонниосы шуныт вуыны кулэ. Можгаын шуныт сётыны кутскозы 15-тӥ куарусёнысен. Ижкар тыметэз чылкытатонъя ӵектос туэ йылпумъяське. Отысь сумедзэ поттон, ярдуръёсы юнматон ужъёс 2014-тӥ арысен нуиськизы. Ваньзэ-вылзэ отчы ӝыны миллиард манет пала уксё кутэмын, ог 400 миллионэз федерациысь субсидиос. Со сярысь туннэ журналистъёслы ивортӥз инкуазез утёнъя но инкуазь узырлыкъёсъя министр Александр Нестеров. Министрлэн кылъёсызъя, Иж тымет чылкытгес луиз. Лызо-вожо вутурынъёс та арын мийым сярысь ог кык поллы синӥзы. Нош тужгес но трос соос пусъемын куинь ар талэсь азьло. Миллилитрлы 2 миллион пала клеткаос. Нош туэ гудырикошконэ лэсьтэм эскеронъёс 600 сюрс клеткаосты сяна ӧз шараялэ. Гужем туэ пӧсь ке но вал, лызо-вожо вутурынъёс ӧз алялэ. Озьы ик вуын ӧжытгес металлъёсыз но луизы, кылсярысь, алюминиез но железоез кӧня ке процентлы кулэсмизы. Шаерысьтымы ӧнер сётонъя дышетсконниосын азьланьтӥське приёмной кампания. Мугез — дышетскисьёсын тырмытымтэ группаос. Туннэ элькунысь училищеосын, техникумъёсын но колледжъёсын трос буш интыос вань на. Тырмытымтэ группаос гурт возёс лэсьтӥськон но вузкарон удысъёсъя. Ӧнер басьтыны мылкыд карисьёслэн кык толэзь дырзы вань на. Тут два рычага. Один рычаг диапазонов, один рычаг именно коробки передач. Кирилл Семёнов та дырозь трактор кабинаын атаез вӧзын гинэ пукылӥз, нош али со ачиз руль сьӧры пуксьыны дасяське. Палэнысен адӟем но кылэм тодон-валанъёссэ со куинь ар ӵоже дышетсконниын муромытыса, вордскем гуртаз возёссэ ӝутыны бертыны малпа. Мыным яра машинаосын турттыны, лэсьтыны соосты, лашкиняны соосын. Мынам папае ветлӥз машинаен, эшъёсы ветло, мынам но потӥз мынэме. Трактористъёсын ӵош арня ӵоже парта сьӧрын пукем бӧрсьы практика занятиосы пырисько вуриськисьёс но сиён пӧзьтӥсьёс. Екатерина Миронова куинетӥ курсэ выжиз. Туннэ со ческыт шыд пӧраны быгатэ ини, азьпалан аслыз ачиз чурытгес куронъёс пуктэ. Мынам потэ дышетскеме ӟечгес, кызьы ке сиён пӧраны, вандылыны ӟечгес быгатыны шуыса. Та ӧнеръёсъя группаос туннэ тырмытэмын. Чакламлэсь ӧжытгес дышетскисьёс мукет ӧнеръёсъя. Оглом гурт но сиён-юон поттонъя удысъёсысь ӧнерчиосты дасясь дышетсконниын таиз арлы висъям 224 инты пӧлысь туннэ 30-лэсь ятырез буш. Милем ог-огмы мастер общестроительных работ, мастер отделочных строительных работ, вузкарисьёс ог-огмы милем, 34 инты пиналъёсын тырмытымтэ. Со понна ик ми со пиналъёсты витиськом, малпаськом, соос лыктозы но дышетскозы. Техникумын дышетскыны мылкыд карисьёсты витё 25-тӥ шуркынмонозь. Озьы ик приёмной кампания азьланьтӥське элькунысьтымы мукетъёсаз но ӧнер сётонъя дышетсконниосын. Туннэ укмысэтӥ классэз йылпумъям нылпиосты пӧртэм ӧнеръёс басьтыны витё. Со пӧлын зоотехник, агроном, лэсьтӥськон удысын ужасьёс. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тазалыко егитъёсын ог радын экзамен сётыса, техникая кун университетлэн студентъёсыз луизы туэ Ижкарысь 15-тӥ номеро школа-интернатэз йылпумъям егитъёс но. Кылысьтэм но туж ляб кылысь пиналъёсты дышетӥсь школа техникая кун университетэн огкыл тупатыса ужа. Университетын кылысьтэм студентъёслэн нимаз группазы вань. Ӵош ужан сярысь огкыл юнматэмын озьы ик Удмурт кун университетэн но кӧня ке мукет дышетсконниосын, предприятиосын. Тросэз бадӟым классъёсын дышетскыкузы кыӵе ке удысъя ӧнер басьто. Туэ куатез пӧлысь ньылез пыризы ЖГТУ-е. Собере торговый техникум договор, мар, заключить кариз милям школаенымы. И соос дышето отын пекарьлы, кондитерлы. Одӥгез нылашкамы мынӥз Ленинградский восстановительный центре. Отын со дышетскоз художник-оформитель луыса. Вань пиналъёсмы интыямын, одӥгез но ужтэк, ужтэмаса уг ветло. Соиз понна туж шумпотӥськом. Гурт предприятиосты куашканлэсь утён понна та уже пыр-поч пыриськыны кулэ ёрос администрациос. Таӵе ӵектонзэ вера Удмуртилэн Кун Кенешысь депутат, парламентысь агропром огъетъя ялан ужась комиссилэн ёзчиез Валентин Владимиров. Гурт предприятиос понна секыт сётӥськизы 2008-тӥ, 2009-тӥ аръёс. Соку арлы быдэ дасоосын возёсъёс куашказы. Уноез соос киултэмын но дунтэмен вузамын вал. Али югдур ӧжытак тупатскиз, но куашкан калэ вуэм предприятиос вань. Соосты тустаз карыны сётонтэм понна та уже рос-просгес пыриськыны кулэ ёрос администрациос, лыдъя депутат. Соос лябӟем возёсэз кӧня ке ар ӵоже чакласа возьыны, палэнысь ужбергатӥсьёслэн пыремзылэсь утьыны кулэ. Со уже медпунктсэ отчы аслэсьтыз адямизэ, кин басьтыны туртӥз со хозяйствоез. Куинь арлы аренда, ньыль арлы, вить арлы, может, в аренду сётыны, чакланы, кызьы со адями пӧрмытэ со гурт ужез. Куке гурт ужез адӟиське, что пӧрме солэн, озьы-а, солы сётыны уже, может, уже на постоянно, куке адями аслэсьтыз коньдонзэ понӥз, сюлэмзэ понӥз, йырвизьзэ понӥз отчы, со уже ноку но со гурт калыксэ уз кушты ни. Ижкарын спортэз но ваньмон дырез радъянэз азинтон амалъёсты Пермь карлэсь асэстозы. Бускель улослэн шоркараз та уж вылӥ ӟечлыко пуктэмын но асьмелы вань марлы соослэсь дышетскыны. Сое возьматӥз коммерческой луисьтэм огазеяськонъёслэн форумзы но. Та ужрадлы йылпумъянъёс сярысь вераськон мынӥз Ижкарлэн мэр палатаезлэн кенешоназ. Коммерческой луисьтэм огазеяськонъёслэн форумзы туэ паськытгес ортчиз, улосвыл куспо инлыкен. Отын трос пӧртэм ӵектосъёс возьматэмын вал. Удмуртия егитъёсын ужан «Волонтёр движения» проектъёссэ возьматӥз. Йылпумъянъёс пусйымонэсь, но вань на кинлэсь адӟем карыны. Кылсярысь, Пермын ваньмон дырез радъян ласянь амалъёсэз асьме дорын уже кутыны чакламын. Таӵе форумъёслэн пайдалыксы син азьын ини, соин ик соосты ӵемгес радъян сярысь вераськизы. Городын, Ижкарамы туж трос вань некоммерческой организациын удысын ужасьёс, кин выре общественный мер ужен. Мон огнам ӧвӧл шуыса валай, мон шедьтӥ выль эшмес, партнёръёсмес, кин кыл сётӥз мыным юрттыны, кин ачиз тунсыкъяськиз, маин выре милям фондмы «Культура капитал». Соин ик валай, ми огнамы ӧвӧл, ас поннамы ум ужаське шуыса. Якшур-Бӧдья ёросысь Узгинка нимо станцилы сӥзем стела усьтӥськиз. Станция Кекоран черкогуртлэсь ньыль иськемын вылэм. Отысен фронтэ кошкиллям ёросысьтызы 7407 адями. 94-ез соос пӧлысь кышномуртъёс. Ӝыныезлэсь тросэз берен берытскымтэ ни. Со сярысь Кекоран черкогуртын улӥсьёслы но сюресчиослы тодазы вайытоз Узгинка станцилы сӥзем стела. Узгинка станцилы сӥзем стелалэн Кекоран черкогуртысь чугун сюрес доры вуытозяз куинь толэзь гинэ ортчиз. Ёросысьтызы тодмо шаерчи Пётр Фертиков малпанзэ калыке вӧлмытӥз. Горький чугун сюреслэн Ижкар люкетэзлэн кивалтэтэз соку ик басьтӥськизы уж борды. Якшур-Бӧдья ёросын улӥсь калык но палэнэ ӧз кыльы: банкын усьтэм счётэ 40 сюрс манет люкаськиз. Синпелетлы конкурсын Софья Ившиналэн проектэз вормисе потӥз. Тани куинь журавльёс со ведь, кыкез бадӟымесь, и мон малпасько, огез папаез, огез мамаез и пиналыз, и вот шуисько, может, папаез кинлэн ке ӧз берты, кинлэн ке мамаез ӧз берты ведь, а пинал кылиз. Туръёс бырем солдатъёсты тодэ вайто, рельсаос — чугун сюресэз, улӥез — вагонлэн люкетэз. Уго та станциысь адямиос гинэ ӧз кошке, нюлэс но, нянь но татысен фронтэ трос келямын вал. Шукрес-шымес кышкыт аръёс, кошко пиос но атайёс. Сюрес лэсьтон на та вие, эй остэ, остэ, Инмаре. Капчи ӧз сётскы Кекоран, лысо, лынга, зилай, нош тон вормид, кортнад сое. Э, остэ, остэ, Инмаре. Стелаез усьтон нуналэ Нина Вахрушева аслэсьтыз кылбурзэ калыклы лыдӟиз, люкаськиз быдэс ёрос. Табере стела огазеяз ваньзэс, кинлэн Узгинкаысен чыжы-выжыез фронтэ кошкиз. Та сюрес кинэ ке вуттӥз, вылэ ӝутӥз, кинэ ке быронэ но вуттӥз. Кекоран черкогуртын мемориал огъет кылдӥз: чугун сюрес лэсьтӥсьёслы памятник, мемориал пул но Узгинка станцилы стела. Кин быремын войнае, не соослы со кулэ, а милемлы кулэ. Медам вунэтэ, тӥ эн вунэтэ, что тӥляд прадедъёсты, пересь атайёсты быремын шуыса войнатӥ понна. Вот тӥни та памятник именно милемлы кулэ, милемлы кулэ, медам вунэтэ шуыса. Александр Бекузин, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы куазь ӵуказе но зоро возиськоз на, со сярысь ивортэ Удмурт гидрометцентр. Элькунмыя уин 5–10, нуназе 9–14 градус шуныт луоз. Зорыса улэмен кун автоинспекция водительёслы сакгес луыны курыса вазиське. Угось сюресъёс котмемен, собере акшан вакыт ваньмыз умой уг адӟиськы. Соин валче элькунысь сюресъёс вылын шудтэм учыръёс луизы ини. Таӵе дыръя ӝоглыкъя куронъёсты одно ик санэ басьтоно, шуо ӧнерчиос. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.